«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». В одиночку. Яңғыҙ. Охранять в одиночку. Яңғыҙ һаҡлау. Охранять в одиночку. Яңғыҙ һаҡлау. Некоторые школы Башкирии в одиночку охраняли неофициально нанятые работники. Башҡортостандың ҡайһы бер мәктәптәрен рәсми эшкә алынмаған эшселәр яңғыҙ һаҡлаған. Некоторые школы Башкирии в одиночку охраняли неофициально нанятые работники. Башҡортостандың ҡайһы бер мәктәптәрен рәсми эшкә алынмаған эшселәр яңғыҙ һаҡлаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».